jembatan Kare. Singkat cerita, saya sudah sampai di bawah jembatan Kare. Nah, ini ada orang yang sedang menggugu. Sepertinya mas ini sudah dapat ikan banyak ya. Terlihat dari cara menggugunya, dia sangat terampil sekali ya. Di bawah jembatan Kare ini sangat banyak orang-orang yang sedang mencari ikan peladu. Ada yang menggunakan seser, ada pula yang menggugu, dan ada pula juga yang sepertinya akan ada sarah yang menghantam orang di bawah ini. Jadi saya memutuskan untuk memberitahu orangnya ya. Mencari ikan di sungai seperti ini sangat berbahaya ya. Jadi utamakan